Правесці ноч у тэатры брэсцкіх гледачоў акцёры і рэжысёры запрашаюць ужо другі год запар. У праграме майстар-класы, выступленне сімфанічнага аркестра, спектаклі і шмат іншага. У чароўны закулісны свет трапляеш адразу, як толькі пераступаеш парог тэатра. У фае гасцей сустракаюць роставыя лялькі і мімы. Як у мінулым годзе, аншлаг, распрададзены ўсе квіткі. І гэта дадае асаблівую адказнасць, адзначаюць арганізатары. Самая главная цель этого мероприятия, для чего оно родилось и для чего мы его проводим, для того, чтобы в течение короткого времени показать всю разноплановость и разножанровость жизни театра. Я хотел бы приглашать всех наших гостей города, чтобы они увидели, что театр — это интересно, что театр — это культура, что театр — это здорово. Проект новый, надо сказать, не только для Бреста, но и для Беларуси. Проект мультикультурный, это много разных площадок. Это интересно, это захватывает. Распачынае вечар міні-канцэрт. Сімфанічны аркестр падрыхтаваў музычны кактэйль з класікі і сучасных мелодый. Першы майстар-клас. Гледачы спасцігаюць азы сцэнічнага руху, пластыкі гаворкі. А вось і першая аматарская пастаноўка шэкспіраўскага «Караля Ліра», дзе ў якасці галоўных герояў удзельнікі майстар-класа. Ценней богатств и всех сокровищ мира. У тэатральным бары рамансы і хіты савецкага кінематографа спяваюць акцёры. На тебе сошелся клин, белый свет. Інтэрактыўных зон шмат, як і ўражанняў у гледачоў. Я вообще очень люблю театр, прям очень-очень люблю театр. И вот я сегодня уже была на «Дюймовочке» на постановке, ходила со своим сыном и с племянницей. Очень понравилось. Мы пришли насладиться представлением и увидеть все в первый раз. Я пришел за атмосферой, я уже получил, очень весело, приятно, уже успел танцевать вальс. Очень интересно, и компания подвернулась очень хорошая. Ну а кульмінацыя святочнай ночы — новы спектакль «Тэатр аднаго гледача», які належыць сапраўднаму авантурнаму дэтэктыву, падзеі і героі пастаноўкі далёка не тыя, якімі здаюцца на першы позірк. Яўгенія Мароз, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».